Un coffre, rien, commandant. Un coffre là. Depuis série, on fait DCPJ gen remède là parce que faut qu'on parle. Non si t'es dans des séries de bagages, faut qu'on parle. Eh bien, DCPJ a faut parler. À chaque fois nous a gardé, Jean gang fin prend pays d'Haïti. Jean pays a fini net pas gain encore. Eh bien, nous toujours a demandé pour qui raison Ray Tonton Makout là li pas tourner encore. Ou qu'on pose des questions ça, surtout les parents a parlé pour expliquer ou nan Tonton Makout comment moun te respecte moun, comment moun te kon marcher yon façon, eh bien laisse ça et ou dit comme ça que pour qui ça haïtien pas tourner ensemble avec mode ça encore mes amis, eh bien nous pral expliquer tonton Makout ça par on te expliquer là dans qui contexte li te vini dans pays d'Haïti. Alors nous te connaissons sous-président Duvalier et pour qui raison li te vini ensemble avec tonton Makout parce que nous connaissons tonton Makout là lui-même li pas jamais te kon danser coller ensemble avec personne mais tout est-ce qu'elle te vini pour bien haïtien. Ça lui-même nous pral faire un petit parler de lui et puis tout nous pral connaître tout pour qui ça les haïtiens te vinn pas vle ouais tonton Makout encore pour qui ça yo pas remaniel pour qui ça yo pas travail sous forme chan yo te qu'on a opéré est-ce que journée jodi peut-être Haïti pas t'a privé dans niveau ça tendez bien mes amis et puis nous pral faire un petit penchette tout sous gouvernement et Jovenel Moïse là côté c'est lui-même qui te subi ensemble avec Zach malhonnête yo te fait sous li la caille côté yo te assassiné et l'on a gardé Jean Duvalier te comme si mené pouvoir là mon cher ou capable poser tête toute question ou dire comme ça que si toutefois Jovenel Moïse lui-même li t'a pour un petit prise sous François Duvalier mon cher li pas t'a en bataille journée jodi nous pral parler et puis encore mes amis l'autre bagaille pour ta connaît est-ce qu'on connaît c'est même haïtien qui ennemi haïtien pareil yo ouais jodi là gagné Mario André Soy qui monte comme chef dans police nationale là mon cher tellement gen cause qui a monter descendre ou pas t'a dit haïtien a chercher un bagay pour yo parler. Mes amis, c'est union nous besoin en et encore. Eh bien, nous pral parler parce que bagay yo compliqué pour moment ça nous a parler ensemble avec ou là. Et puis encore gen ancien député yo sont arrêté à la mes amis qui c'est Profane Victor. Bon moi me saisi ouais Profane Victor devant DCPJ comment le comporte-t-il bagay yo en pile mes amis nous connaît faut que moi dit nous bonjour ou bonsoir non moi ça me pas connaît qui côté ou regarder nous mais la seule chose si toutefois ou pourquoi abonner ensemble avec Chanel ça qui sont obtenu abonner leur fin abonner te me dit toujours songer pour peser petite cloche là ou retirer ou mettre le sous tout ou compte pour qui ça chaque fois nous mettez en vidéo la monter sous téléphone. Mes amis, pour nous continuer ensemble avec information, nous parler directement dans le régime tonton Makout là. Époque ça, et ou te gen doit pas exister là ça, ou te gen doit pas ko fait, mais parents ou te expliquer qui ça te kon passé dans époque tonton Makout là. Côté nek sa yo même qui te volonté sécurité nationale eh bien yo pas danser coller ensemble avec vagabond yo pas danser coller ensemble avec moun qui te ka vinn mette et la trouble dans pouvoir yo non mais te gen raison qui te cause te vinn gagner tonton Makout. Alors tonton Makout là, li te vinn créer. Pour qui ça li te créé et dans qui année li te créé parce que tonton Makout pas traité comme ça un bon jour et pourtant donc on levé comme ça non, c'était un attentat yo te fait sous régime Duvalier. Alors pour te mettre do régime ça à terre parce que depuis longtemps dans le pays d'Haïti président pas jamais arrêté sous pouvoir c'est toujours manifestation et bien sous régime Duvalier lui-même li pas danser coller ensemble avec bagay ça pour pas faire manifestation pour mettre dol à terre. Eh bien 29 juillet 1958 te gen un attentat contre président Duvalier. Li dit comme ça ça pas passer attentat nous pral vinn mettre dôme à terre eh bien qui ça yo fait 29 juillet bien bonnet yo monté yon troupe qui c'est tonton Makout qui c'est volonté sécurité nationale eh bien qui ça yo fait yo là puis yo te capable veiller pouvoir histoire pral raconter nous que
tonton Macoute pas vraiment créé pour te protéger haïtien non sens comme si pour te mettre l'ordre pour te mettre discipline non yo te juste créé pour te combattre l'autre groupe qui te ka vle mettre Duvalier à terre yo même yo pas d'accord bagay ça mes amis eh bien et troupe ça lui-même li pral continuer dans pays d'Haïti yo gen pile pouvoir yo gen un pile droit l'autant de yon camper non coin mon cher c'est chef qui camper ou pas ka bouger c'était comme ça yo te servi yo te gen un pile droit même les yon grain tonton Macoute camper en côté li font bagay mon cher li pa gen moun qui pral réprimander parce que le fin fait ça le fait al fini mais dans époque ça mes amis moun te respecter moun à cause de tonton Macoute si toutefois yon moun pas marcher droite mon cher ou a rencontrer ensemble avec ça ou le tonton Macoute là yo te red en pile et moun te pay yo tout parce que au moment bâton levo bâton couchou si toutefois ou pas faire respect ou mais époque ça et haïtien pas remet tonton Macoute parce que yo te dit comme ça que yo te maltraité yo trop est-ce que ouais et haïtien pareil mes affaires et maltraitance non yo pas d'accord ça parce que Ray Duvalier c'était yon Ray dictati liteye OK c'était dictati qui t'a mené alors Jean haïtien est là mes amis yo besoin dictati à vrai oui mais yo dictati qui modernisé OK qui pas nan craser zo qui connaît droit de l'homme parce que faut qu'on connaît code droit ou commencer côté le fini moun pas supposé à matérialiser comme ça lever main sous n'importe qui gens non faut qu'on connaît droit ou eh bien qui ça pour te faire mes amis c'est pour te remanier bagay là alors m'a vini pour m'expliquer exactement qui est Ray tonton Macoute ça pral fini dans époque là Duvalier lui-même li pral mourir eh bien li pral remettre pouvoir ça ensemble avec François Duvalier qui c'est petite li là li remettre li pouvoir à 19 l'année eh bien tonton Macoute toujours continuer eh bien et là yo vinn pas vle ouais Ray pouvoir ça qui c'est Duvalier mes amis parce que nous connaît haïtien yo même yo remet passer de pouvoir en pouvoir faire manifestation et nous te connaît pouvoir Duvalier c'était un pouvoir habilité eh bien dans l'année 1986 pral vin gen sa orele et fin pouvoir Duvalier alors baby doc yo pral mette fin dans pouvoir ça c'est même côté yo mette fin dans pouvoir ça eh bien tonton Macoute là lui-même li pral prend fin tout li pral prend fin yo fait connaît que li pas vraiment créé dans bien haïtien mais Jean Zoula là t'es capable faire une façon pour tonton Macoute là t'es bien servi haïtien et pas moun qui innocent puis ta apcraser zoyo c'est ça que fait yo pas vle ouais pouvoir ça mais jodi là mes amis en pile moun a demandé Ray ça pour ta tourner encore ça que fait ça c'est parce que gang fin prend pays dans époque ça yo te toujours dit moun te respecter moun malgré que yo te ouais bagay la pas bon pour yo pour rentrer dans ligne ancien président Jovenel Moïse côté au te fait un attentat sous li 7 février mes amis nous songer époque ça dans Tibois et bien après ça non même demain si Dieu veut il te ka créer un corps pour protéger même Jean et Ray Duvalier a te fait nous songer et 29 juillet 1958 côté yo bay président yon attentat alors président Duvalier eh bien li pas même prend temps même 30 juillet 1958 li tout créé corps pour protéger pouvoir là si toutefois président Jovenel Moïse lui-même li gen encore qui c'est ISGPN qui a balle et sécurité eh bien si non quoi ça l'état senti gen bagay qui manquait OK faut que l'état mette moun parle ensemble avec lui moun de confiance ensemble avec lui pour qu'il garder pouvoir là eh bien li pas ouais ça li pas prend pour ça sous régime Duvalier eh bien yo arrivé prendre dans l'autre coup yo arrivé prendre sous l'autre forme yo assassiner sous pouvoir mais j'amdou là mes amis c'est parce que li toujours dit comme ça que mel toujours propre depuis c'est pouvoir ou gérer ou pas dans affaire vinn publiquement pour vinn parler oh mais au propre pendant ce temps ou gen un paquet moun qui a menacer ou non ça pas fait faut qu'on gérer vie ou tout sous pouvoir parce que bon Dieu reconnaître l'or a gérer yon pouvoir l'or gen yon pays nan men faut ou pas comme si m'ta dou lâche li vinn parler sous réseau que ou pas même temps d'elle même
c'est mettre grain pour gérer pouvoir. Je ne dis là, Haïti pas dans niveau côté lié là. Mes amis, c'est pour montrer que moun qui a demandé rey ça pour ta tourner, eh bien, il a bien raison parce que Haïti fini. Est-ce que nous ka continuer comme ça dans affaire gang ça dans le pays d'Haïti? Mais on capable dire si toutefois rey ça ta tourné qui c'est tonton Macoute là, li pas même gens ensemble avec et régime d'Ivalia. Non. Alors régime ça lui-même l'étape vini pour protéger haïtiens. Pour gang pas prendre pays, c'est pour ça le tap vini. Est-ce que parce que nous besoin yon changement dans le pays d'Haïti. Eh bien mes amis, le régime d'Ivalia lui-même li pral Kaba 7 février 1986, eh bien c'est là et tonton Macoute tout Kaba. Journée jodi là mes amis, j'en nous dit ou là si toutefois ta gen encore comme si m'ta dit qui formé dans le pays d'Haïti, c'est pas pour craser zo malheureux, non, mais c'est plutôt empêcher nèg yo prend Haïti, empêcher nous perdre rue, empêcher nous perdre territoire nous abdi nous perdre oui nous charger territoire nous perdre dans pays d'Haïti. Et bien mes amis, c'est comme ça. Journée jodi là nous gagner Normil Rameau qui dans tête police là qui a fait un bon travail, qui commence à mettre main sous quelques graines ça nous capable dire et nous dire comme ça que continuer pas faibli. Et nous venons gagner Mario André Sol, côté nous toujours parler de lui, nous toujours parler de Parceli, côté en pile haïtien toujours dit comme ça que yo te remen époque Mario André Sol tap travail malgré époque Mario André Sol là c'est pas même bagaille ensemble avec journée jodi hein. Eh bien Mario André Sol fait connaître que si toutefois tout ça li mande l'état bali yo, eh bien mon cher et nous pas même prend en pile temps même. Est-ce que on pas répéter exactement même gens ensemble avec tout le monde a dit tel mois et la bail Haïti sous des chaises on nous suivre toujours même l'état répéter le t'a dit comme ça que tel mois li a bail Haïti sous des chaises parce que nous connaît Haïti son pays qui glisse lié. OK ou qu'à chercher pour mettre pio là et puis c'est tombé. Ça veut dire Mario André Sol entrer là nous espérer que li aller dans sens comme si m'ta dit pour aider peuple haïtien puis gal prendre en pression et si toutefois li wel pas ka travail au lieu pour haïtien al courir d'elle al relé chal barre d'elle puis to le remettre démission c'est comme ça nous toujours dit parce que Jean haïtien a parlé bien de Mario André Sol tout haïtien t'a souhaité l'hypothèse fouille pour pays d'Haïti. Est-ce que bien il y a un pile monde qui a parlé de gouvernement ça que Mario André Sol rentré là-dedans, il fait connaître que premier ministre qui c'est Didier Alix, lui remet tout pouvoir by Mario André Sol, li quitter Normil Rameau Blanche. Mes amis, ça c'est division nous a créé. Nous même qui gen micro nan mais nous faut que nous pas créer division comme ça. Allez ouais, deux moun sa yo ap mette tête yo ensemble pour capable travail. Pas gen question de yon gen pouvoir que l'autre nous ap fait bagarre la fait on tolé talent nous tande gen division dans CPTA et yo pas ka travail. Non, faut que nous pas faire ça. C'est encourager pour nous encourager gouvernement pour capable travail dans ti temps yo ap faire parce que nous pas aimer à faire créer et 9 membres ça. Nous pas vle parce que on ti pays comme ça pas ka gen 9 présidents mais si toutefois dans petit bout de temps ça yo pral mener et transition pour capable gain élection si toutefois ouais ou commencer faire quelques filets si toutefois ouais ou commencer faire quelques bagaille eh bien ba yo chance là pour yo faire bagaille là pour venir parler pour venir relé aba pour venir relé en moi c'est là bagaille là pas bon même ouais pas rien cap fait laisse ça faut qu'on vienne dire non ou pas d'accord ou pas prendre nan men yo mais sou ouais on ti bagay k'ap vini faut attendre faut applaudir qui ça nous a chercher ces résultats nous a chercher moi saisi ouais profane Victor mon cher li fait gel cherche devant des CPJ pour le dire comme ça que li pas connaît rien de Audma qui a nommé non c'est politique mes amis bagay yo red entendez What can I say? But madame, pas de rapport avec Audma, ni des près, ni des. Audma dit tout en parlant. Moi, quand non, il est la caméra sont moi-même, pas jamais de rapport. Pas de rapport avec Audma, ni des près, ni des loin. Est-ce que nous connaissons ou pensons bandit, tabaye sous
a un coffre, pas rien. Commandant. Un coffre là. Après ça, c'est quand je derrière. Et puis mes amis, ce matin, débat, ont fait un paquet et analyse sous question ça. Il y a un colonel Imle Rebu qui vraiment parlait, qui vraiment bail avis sous dossier ça. Et bien, pas parler trop, bon, pour capable d'entendre comment ça a été. Et puis, ou même moi, dis-nous qui sont pensés. Entendez. Mariage, non, mille rameaux, André Sol. Par contre, ça qui passe hier, radio tel métronome, gaillé mon nom. Je connais ça qui passe. C'est quand même qu'on voulait qu'on parle. Et radio métronome, télémétronome, il y a un journal en ligne qui est très crédible. Et tout ce qui fait hier là, on fait que quand le monde qui a posé question. Non, mille rameaux, Mario André Sol, c'est deux mondes qui connaissent la sécurité. Et si on entend yo, si on a moyen dans main, on va pas nous mentir, on doit jouer un résultat avec question de sécurité dans le pays, non temps qui pas trop long. Sur l'information, Mario André Sol remet à gouvernement déjà une feuille de route pour question de sécurité. Et bon côté Mario André Sol, il clair sur question, si on a le moyen, d'ici mars, question ça à résoudre totalement dans le pays. Qui m'a ça parlé? Mars demain, oui? Moi, d'ici mars demain matin. Ah. D'ici mars. Mettons mariage Jean-Mille Rameau. Mario de Sol. Ok? Si monsieur Sayou, moi dit, bien, si monsieur Sayou entend nous, pas qu'aucun gens vous payer pas un résultat dans la question de sécurité. Cependant, il y a des attentions plus fort. Dans la question de responsabilité, et ça, ils sont appelés tout à l'heure, donc, section première, donc, PNH là. Je ne pas oublier que nous pas non pays qui a fonctionné normal tant que tout l'autre pays. D'ailleurs, le choix d'un directeur général qu'on est qu'il faut qu'il soit sanctionné par le Parlement. Ok? Je veux un ministre de justice qui est également ministre de la santé publique. Pas qu'on expertise lui, expérience dans la question sécurité. Je dis là, comme monde qui fait partie de CSPN, ils sont maillons importants. Pas de gagner secrétaire d'État à la sécurité publique. Il y a des responsabilités qui étaient incombées seulement à la ministre de justice. Au cas où que responsabilité ça yo, ministre vient transférer le secrétaire d'État à la sécurité publique. Je vais me répéter pour nous. Et ça, c'est pas parce que son barricade fait de façon formelle, non. Comme non cadre de travail, attendez, non, n'ayons cadre de travail, n'ayons cadre de travail. C'est-à-dire que c'est bon barricade qui a fait de façon formelle, comme si vous gagnez quelqu'un qui sorti pour Mario au pouvoir, non. Répétez pour nous. Ministre de Justice là, il est également ministre de la Santé publique. Par contre, expérience dans la question sécurité. Ils sont maillons importants dans la sécurité dans la question CSPN. Alors, ministre de Justice a son avocat lié. Ah ben, ça ne veut pas qu'on ait une affaire de sécurité. Non, attention, okay. attention. Et la police est d'abord, alors, est à la fois sécurité et justice. Ok? Pas un problème, pas un problème. Maintenant, dans le cadre de travail, il y a des responsabilités qui incombent à la ministre de Justice au cas où il transfère par le secrétaire d'État à la sécurité publique là. Comprenez bien, madame, monsieur? Il a peut-être venir renforcer Mario comme secrétaire d'État à la sécurité publique. Ça va dire que formellement, le gouvernement va prendre des cas pour bailler Mario plus pouvoir. Comprenez bien, madame, monsieur? Mais, pas gagné. Non, ça, si le ministre de Justice a un paquet de dossiers dans le mail, il dit Mario, mon cher, ou là qu'on est comme secrétaire d'État, gérer le dossier ça. Ça va bailler Mario, justement, plus marge de manœuvre, la fin de Bali, plus espace pour le travail, également la fin de Bali, plus autorité. Maintenant, c'est à Mario André Sol de savoir, ok, comment il peut collaborer avec Normine Rameau et m'a expliqué pour qui ça. Faut Mario André Sol pas quitter tête l'enflée, pour qui ça? Correct. Mario André Sol, t'es chef Normine Rameau, il était directeur général de la police. Après, il va vous connaître. Mario André Sol, t'es chef Normine Rameau, il était directeur général de la police.
Jodia, Normil Rameau, c'est directeur général de la police nationale d'Haïti. Et en dessous, c'est un secrétaire d'État à la sécurité publique. Ancien DCPJ. Ancien premier DCPJ. Ancien DCPJ. Yeah. Maintenant, si Maron de Sol maintenant tête li que Normil Rameau était toujours chef Normil Rameau et que je dis encore, avec pouvoir que le ministre justice a Kabali, parce que le ministre justice a jamais dit là, il n'a pas grand pile temps, parce que lui également ministre justice, également ministre santé. Donc, cadre de travail, ministre justice a dit Mario, dossier ça occupé par Mario de Sol, plus pouvoir. Si Mario maintenant tête dit que ça y a fait de lui supérieur à Normil Rameau, madame monsieur Zembete. Parce que Normil Rameau pas jamais prendre ça dans la main Mario de Sol parce que il est le directeur général de la police nationale d'Haïti. Ça est le premier aspect de la question. Là, on a parlé de considération, on a regardé l'aspect politique. Là. Alors, je demandé direction générale, radio, DG Gaëtan, DG Patrick Joseph, bon, 15 minutes ou 20 minutes, le temps pour nous faire avec analyse, et puis pour nous recevoir, Gabet Chassan pour nous finir. Ok. On a regardé l'aspect politique là. Magon de Sol, pas oublier, c'est un personnage politique. Depuis on a été candidat à la présidence, ok, ou sont hommes politiques. Ils sont monde justement qui voulaient faire carrière, ils ont aimé faire carrière politique, dans la politique. Et ça m'a pas Mario Ka, il faut qu'un côté pour le contredire, ça m'a dit là. Il a aimé faire carrière politique. Pour Mario de Sol, on dit, quand elle arrive là comme secrétaire d'État à la sécurité publique, qui sont job politique et technique, s'il veut continuer dans la politique, pour la vie peut-être premier ministre, ou bien président, ou bien ministre intérieur, whatever, n'importe quel taille, ou bien ministre justice, il est obligé par résultat là, dans la question sécurité. Bah, on est tout d'accord, même maintenant tout. Quel que soit côté il veut aller, il est obligé par résultat là, comme secrétaire d'État à la sécurité publique, vu que tout le monde connaît que Mario, depuis l'entendre avec un mot, il y a résoudre le problème sécuritaire, si il y a moyen, bien sûr. C'est-à-dire que, si Mario voulait continuer dans la politique, il est obligé par résultat là dans la question sécuritaire. Le premier bagage là, dans la question politique là. Deuxième aspect, dans le dossier ça. La nomination de Mario de Sol, il met un paquet de bagages, madame, monsieur, en politique. Et bien maintenant, tout commence à député, il va le comprendre, ça m'a dit là. Pas aucun gens, si pas de malaise, pas aucun gens, si pas de malaise. Entre la primature, entre eux, Premier ministre Alexis Djefetime et Normil Rameau, pour dégager un jour, donc, le secrétaire d'État à la sécurité publique, qui, par des moindres, qui c'est Mario de Sol. C'est parce que justement, causer par les qui te gagnent dans la coulisse, c'est pour remplacer Normil Rameau, eh bien, causer à cette vérité. Il vient pas arriver fait parce que tellement te gagnent, tu as fait sous question. Mais cependant, les policiers qui ont même campé derrière Normil Rameau, ils font erreur qui grave, et Normil Rameau font erreur grave tout. Les policiers ont campé au dos que, général là, nous parlons dans le palais national. Ouais, bah, ça, dit-il déjà. Les fouets étaient orgueilleux ensemble de nègres qui n'ont pas pouvoir. Oui. Attendez, mon frère. Attendez, et la police couillée. Oui. Et la police couillée. Ben, la tête à tout, c'est ça, avec la timio. Nous pas jouer à mourir, monsieur. La police s'est campée au dos que général a mené dans le palais national. On parle national que même Rameau va pas de sécurité. Parce que monsieur, dame, conseil, CPTO, va pas laisser dans le palais. Et ou la politique. Et ou des âmes dans mon. Et ou c'est chef. Ok? Yon police. On pense que la police qui va jouer avant. Donc, qu'on y a, yon vient paix. Rameau. Donc, yon obligé de mettre Marion des sols. Et pas quelqu'un qui dit que Rameau pas perdre du job la frais. C'est nous connaissons qui parle. Mais pas répéter pour nous. Pas quelqu'un qui dit, on bouge ça? Et bah, Kounia. Attendez, Esaïe. Et bah, Kounia. Ma pas analyser, attendez. C'est moi qui vais analyser moi-même. Esaïe, c'est moi qui vais analyser. Vous pouvez me dire nous ça? Pour les lobes la pété, pour nous songer que nous connaissons des îles. Ma répéter pour nous. Pas quelqu'un qui dit que dans Normil Rameau pas perdre du job là. Et samedi, moi, compte samedi, et me camper des samedi. Maintenant, ça va dépendre de Jean Rameau à gérer tête li. Ça va dépendre de
comment relation par le définir avec André Sol, madame, monsieur. Donc, mais ça qui est là. Donc, si équipe André Sol là, maintenant, tête André Sol que c'est chef non Milamo, c'est pour malheur pays. Si équipe Ramo, maintenant, tête dit que faut qu'on pas face André Sol, c'est pour malheur pays. Ok? Donc là, toute bagarre la fin, toute jouette la fin dans main, non Milamo et Mario Andesol. C'est eux-mêmes qui connaissent qu'on y a. Et m'expliquez-nous clair. Si Mario Andesol par exemple en militaire, comment c'est un chef non Milamo, parce que le directeur général à l'époque, non Milamo c'était policier, il était chef non Milamo, et je dis à non Milamo c'est directeur général de la police. Si je dis à le camper parce que le ministre Justice peut-être premier ministre qui a des avantages, pour comprendre que quelqu'un puisse pouvoir sous Rameau, madame, monsieur, ZBT. Dans son geste, on me dit non, et je crois que je dis à analyse ça, nous mettons à serrer un petit côté à part. On nous ça pour les lobes la pété, pour les scandales la pété, pour ne pas dire que Louko n'hésite pas dans le pays. Maintenant, un nouveau secrétaire d'État sécurité publique, par rapport à la nature relation. D'abord, une relation affective entre Mario André Sol et moi-même. Nous avons une histoire longue depuis tout le temps, nous avons toujours cité nos monsieur comme une compétence. Il y a plusieurs autres compétences. Moi-même, je souhaité que tout le monde ait rentré dans l'espace de sagesse. Pour chercher collaboration, l'un l'autre, au lieu de confrontation. Parce que si on ne fait pas attention, on peut passer perdre plus d'énergie dans résoudre problème de chefforité, de confrontation, que résoudre problème population en lui-même. Mais c'est un bail qui est très difficile. Son moment très difficile. Par exemple, il y a un document m'appelé et je préfère pas parler de lui. C'est sans doute arrêté qui définit attribution et secrétaire d'État. Oui, je préfère pas parler de lui. Je préfère pas parler de lui, grand pile petit ajustement qui vous faites et grand pile sous problème probable. J'ai en conception en fait là. Et par exemple, où est la sécurité nationale, tu parlé de lui, yo quitté lui et c'est peut-être parce que vous venez comprendre samedi là, mais il y a une erreur dans l'architecture globale là. Depuis notre tête gouvernement. Dans gens concevoir gouvernement. Par exemple, moi, nous, le ministre, la police pas faite pour le sous compte ministère de la Justice. Jamais. Erreur monumentale. J'ai erreur de base. Parce que on est qui ministre de la Justice, la loi a dit que c'est lui-même qui est supérieur hiérarchique, la police là. Assez souvent, quand il y avait 15% des cas, mon ministre de la Justice n'a pas rien en réalité la police là. Vous avez un gros problème. Il y a un monde qui connaît, qui pas connaît, qui dirige un monde qui connaît. Donc, il y a espace pour conflit. Alors que le ministre de l'Intérieur lui-même, il son ministre naturel. Par exemple, où j'entends la police a fait jonction avec les magistrats communaux. Non. Or, qui ça la police a géré? La police a son police civile liée. Ils n'ont rapport de proximité avec le maire. En pile ville, c'est le maire là qui est chef de la police. Son mec a pointé pour changer? C'est décidé de changer? Non. C'est parce que assez souvent, les gens qui arrivent dans la tête de l'État, ou pas qu'on va yo. Ou bien ils viennent ba yo tout mal fait, ou bien il y a des gens qui connaissent bagay là approximativement, qui connaissent un peu dans bagay là, qui pas contre tout bagay là, et puis qui a écrit des textes pour eux. Par exemple, texte qui a été écrit pour être fait arrêter sous Conseil national de sécurité, c'est des gens qui connaissent un peu dans bagay là, mais qui pas contre tout bagay là. Qui véritable responsabilité un secrétaire d'État sécurité publique gain, puisque pour y a obligé de faire sortir un arrêté qui définit ça gain comme attribution. Est-ce qu'on identifie de anomalie dans le texte en lui-même? Moi, fait ce dos. Ouais, ou sont-ils dans dingue? Moi, fait ce dos. Pas parler de texte là. Ouais, moi,
M'gon de moun pas moi. M'fin dou m'pa parler de texte ça. Ouais journaliste là, faut me nous. Ou font quand même ou tourner à question. Et texte ça grand pile problème là. Il y a pile problème là-dedans. Par exemple, il y a de rôle attribution au là-dedans qui allait en dehors des limites. Et qui est capable, bon, de toute façon, pas parler avec Mario, avec le secrétaire d'État à la sécurité publique, et nous pas parler. Et moi-même, généralement, ou même si je suis bien avec le monde, depuis mon nom monté chef, je n'ai pas de numéro de téléphone encore. Ou on pour qui ça? Par exemple, aucun doit combattre autant vie du monde. Et puis, le relais le moment côté l'ino réunion. Et l'ouvre chef comme ça, tellement de monde qu'après l'eau, tellement de monde qui a envoyé message ba ou. Et puis, comme m'intéresse l'eau à 10h du matin, moi 8h du soir. Ou pas relève et puis qu'on y a commencé fâcher à avoir. Commencé frustré. Commencé frustré, commencé penser c'est parce qu'au chef qu'il faut pas parler avec moi alors que pour dire malheureux il doit tellement le chef en Haïti sous son bon chef. Même depuis hier, c'est l'église balé pour me prier pour Mario. On commence l'Éternel, relé tout ça m'ba ouais, j'ai de l'eau pour lui parce que on a un monde qui tombe dans bras du feu. Donc, le consort pas mettre des moun non, pas, parce que, on a vu tomber dans susceptibilité avec lui, alors qu'il pas même, ouais, sauter il sauter pas là avec lui. Et c'est pas une situation facile, surtout avec état de gravité, question vient là. Ça fait un. Et Mario t'a bail de meilleurs résultats, il t'a mieux protégé, si il était redéfini cadre conceptuel global là, il t'a plus à l'aise. Ron pour qui ça, c'est deux monde qui sont habitués à fonctionner sur organigramme. Par exemple, moi-même, il y a des positions que je me suis habillé, là, aujourd'hui. Mais, le m'barrette, m'garder, et, si bagay ou pas très clairement défini, c'est deux monde ou bien avec nous, pour aller en compte avec les puis devant. Même, je me rappelle, le président Jovenel Moïse Terrelé m'en parlait, il dit, m'colo besoin. Mal côté li, et puis elle paraît, lui offrir mon poste. Mon cher, a fait nèg pas de bon même non. M'était bien besoin de poste là oui. Même son nèg et Gonfable de la Fontaine, il dit en toute chose il faut considérer la fin. Entrer à c'est une même les mal dans réception. Garder table garder en vrai. Même qu'on est sous manger dans chaque bar, il est sous table là manger c'est une problème. À son l'autre. Donc c'est ça vous préférez regarder moi côté mon petit griot, un petit banane baiser pas manger de bagaille. Pas habitué. M'pas aimer rentrer dans bagaille, m'bito pas prendre avantage. Même dit président, job là offre non, merci bien quand on pense à moi, mais elle pas nécessaire pour mon job ça. Parce que problème sont besoin résoudre là pas besoin n'est qui arrêté 26 ans et pour gagner la paix. Il pas arrêté lui-même il mourit. C'est même genre situation là et bon il pas besoin dire alors on est connecté dans un professeur très connu. Il a remis à Bolotio tout plein la plein c'est job là chercher. Mourir pour diable alors moun n'a parlé avec rage dont moun n'y pas connaît et m'décab en dans espace pouvoir ça là même préféré dit non préféré camper à distance parce que gon pile bail qui pas clair long bail pas clair m'pas pour bail là pas clair puis mal entrer là-dedans et puis après ça qu'on y a mal n'en fait compte avec propre moun et qui te bonne possibilité ou bien pour te piéger ou bien pour te bonne facilité vraiment je préfère qu'un ba amitié à distance bagage qui gain là il gain un pile problème là-dedans et gain charge moi ouais qui sous dos et déjà en des sols et moi sûr que on va me cap dire sûr ça me gain renseignement ça et me donne un pile monde cap et dit DJ Fusé mais
par-ci, par-là, pour qu'on fasse moi-même, cap bail preuve que monsieur Vini avec bonne volonté pour le faire bail. M'pas kon problème li gagne ou l'ap gagne ou le gain pour le gain. Même penser que monsieur pas prend job là en jouette. Et que même nomination directeur Mario André Sol là répond à désir que monsieur gagne pour le tas joindre une solution à problème là. Mais problème qui est là extrêmement gros nèg. Et moi souhaité et m'a demandé ça publiquement une très bonne entente en pile abnégation entre directeur Mario André Sol et directeur Ramon Normil qui ont monde qui compte travail qui gagne courage, qui gagne bonne volonté et qui veut faire travail. Donc nous avons pour avoir une bonne harmonisation, mais ce ne sera pas suffisant. Ce ne sera pas suffisant, il y a l'autre bagaille qui pour faire. D'autant que l'étranger a redit, il te dit non déjà que le pape vient aider nous. Et raison que fait le pape vient aider nous, c'est on connaît depuis près de 3 à 4 ans m'a dit non, étranger au pape vient et même là ta vini. Et jusqu'à présent, bagaille pour ta vini avec yo, bagaille nous te besoin que la police nationale ait capacité pour le faire. Parti dans le travail, il gagne. Mais il y a l'autre partie qui passe sous responsabilité, que le pape jamais fait d'ailleurs. Parce que ce n'est pas métier, ce n'est pas technique, ça. Et qui j'ai fait harmonisation avec l'armée? Ou bien est-ce qu'il y a continué à croire qu'il a blagué tout ça là sur la police? Sont erreurs. Donc, il y a deux bagages qui peuvent faire pour harmoniser. Monsieur étranger qui là, ou bien chaque sac fini, il y aura les derrière. On va attendre Guatemala te vini et puis autant de babat baba qui te dit babat faut dire retrait. Yo va voir mon encore. C'est parce que yo ouais problème yo. Et ça yo moi connais moi dit yo. On moun pas cap vinn fourrer tête dans ça comme ça. Et bagay qui gen pour faire yo pas très difficile. Si vous connaissez matériel équipement pour vous demander yo pour commander yo appui pour vous demander yo bagay yo besoin yo pour commander gen moun k'ap parler d'hélicoptère de combat etc. Chadasso c'est des moun qui pas connaît métier alors on chadasso ça va le faire. Donc vous pouvez rentrer vous pouvez tomber hélicoptère en l'air ou tomber tirer sur village de Dieu etc. Waouh. Ça veut dire qu'on pas connaît qui soit parler ou on chadasso. Mon terrible, mon ici tu parler d'un bail ou pas qu'on a avec eux. Là vous avez le chat. N'a pas rendez-vous pour une émission spécialement sur ça, sur les forces armées régulières. Vraiment pile reproche je dis me parler trop. Non, ça va. Mais comment ça le chat là? Regardez, ça pas pour parler forces armées régulières, encore force armée nationale. Parlement d'Haïti non, force armée régulière. Non mais nous t'ai fait déjà, nous t'ai gagné là déjà. Nous pas rien pour inventer non. Et puis s'ouvrir n'importe monde qui côté nous là, monter sur Google. Parce qu'on y a pas grand rien secret. Moi tout est majeur. On a qui mettre loi pour qui j'en fait pour l'organiser, qui j'en pour le fonctionner. Par exemple, l'homme t'a parlé par conseil de sécurité. Ça fait même lettre là que me décrit moi dit monter sur Google, dit pour tel pays, conseil national de sécurité, on taper et bien de tout qui j'en pour le fait. Donc nous pas grand ken bail n'a venir inventer ni bail menti, ni faire bail tout bail connu. C'est secret nan bail qui pas connu. Et secret c'est quand on non kay, gen secret gen entre madame nan et Maria, maman ou papa ou pas gen moun zanmi k'ap connaît. T'as là dire comme ça que ordinairement même quelque chose mon gain depuis monter chef ou éviter relayer la mettre aux prises pour non c'est évident pas faire ça mais même par rapport à la relation ou toujours dire bonne relation que gain avec non c'est amours mais me supposer et ou a créer un petit espace quand même pour les Mario ou dire pour réagir sur document pour dire que ben Mario on connaît monde pas mouillé et prescription non la brûler prescription ba ou pas jeter fièvre là et t'as fait mal là-bas sous elle non pourquoi cap fin dit ça pourquoi cap fin dit ça mais de toute façon faut nous parler parce que m'pas cap quitter les cheveux même pas gain aucun intérêt aucun monde par exemple vous pouvez me dans compte avec CPT tout le temps
M'pas nan kon avec CPT parce que m'ray yo. Si CPT a échoué, mon méguet a échoué avant. Et bon, Mario qui est installé là, ou suivre opinion à tout. C'est tout le monde ouais en Mario, on libérateur, on sauveur. Et soit trop. Attends là énorme oui. Responsabilité à venir l'homme tout. Il y a un ça qui fait le manquer bail de l'eau. Non. Elle connaît responsabilité. Non, ça me comprend. Non. Et ça crive Mario a te ka brivé tout. Parce que nous vexés. Nous tellement connaît ça pour ta fête, qui gens pour ta fête, comment pour ta fête, et puis pour nous tout désastre ça privé là, ou pleurer de rage. Ou est ça que pour fête là, li tellement simple, et nous tellement à passer à côté après la fête tripoutage, et puis ça fondamental là nous pas faire. Donc par exemple c'est quand bail tout ba ouais cap parler là. Mais nek CPT ou mettre battre corps CPT a pas jamais cabrité Jean Lia non. Et plus yo insister dans erreur, c'est plus y a craser. Échéance là pas arrivé sur non colonel. Qui échéance? Février 2026. Ah oui, pour élection organisée. Non, ça référendum toute bagaille. Yo tendance, yo vle faire ba yo vraiment oui. Yo croit que yo cap faire oui. Et yo croit que yo cap faire j'ai à préparer là oui. Déjà ça plus grave. Et conséquence ça plus grave. Yo gen pour yo chita pour faire ça, faire agent le fait pour le faire. 1. CPTA yo met à faire maniguette à faire bagaille quand courir prendre défense quand même les ça la guette moun. Et quand m'a tout côté alors même te dit là dit me dit menti son n'est qu'à bail blague sur président qui ben et quand yo dit le président dit comme ça Magali a chanté quand aussi bon. Est-ce que on est capable président de la République il arrête au monde moun n'a parlé et pour même moi commenter le monde qui dit fiable chanter